Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua thiab. Nyob rau hnub no kuv los kuj npaj tau ib zaj dab neeg muaj lub npe tias Muaj me nyuam Hmoob tsis yuav Hmoob tso rab tom. Yog ib zaj dab neeg txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus li. Yuav muab coj los tham pub rau kuv ib tsoom mloog tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog thiab. Zaj dab neeg ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau peb sab teb chaws Nplog ntawm no tuaj thiab. Yog li no thov caw tag nrho kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb sim soj qab los mus mloog saib zaj dab neeg ntawm no ho yuav tham tau tu siab thiab txaus ntshai zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib lub zos, lub zos no ces kuj muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug. Nkawd hluas nkauj hluas nraug no ces tus hluas nraug ces ho yog ib tug yawg ntsuag xwb, ho tus hluas nkauj ces ho yog ib tug ntxhais nkauj xwb lawm. Tab sis tus ntxhais no ces nws ho yog ib tug ntxhais tsis tshua zoo nkauj thiab, tsis tag li ntawd los nws tseem lag ntseg thiab, no lus tsis tshua khav heev. Thaum no tus hluas nraug no nws tus poj niam tuag tag ces khov kho nws siab, ces nws txawm tuaj mus yos tham cov ntxhais nyob rau hauv zos no. Nws tuaj mus tham txog thaum twg los tsis kam nrog nws tham li, ces nws txawm ncig ncig los txog rau ntawm tus ntxhais no lawv lub tsev. Thaum no nws thiaj li xav hais tias, tsis muaj neeg kam tham kuv ces kuv lam mus xauj niag ntxhais lag ntseg hauv seb nws puas kam nrog kuv nyob ib pliag. Thaum no nws thiaj li los nrog tus ntxhais no nyob, ces tus ntxhais no los tsis tshua zoo nkauj thiab ces yeej tsis muaj txog ib tug hluas nraug tuaj xauj los yog tuaj tham li thiab. Ces nws thiaj li lam nrog tus yawg ntsuag no tham. Thaum ntej ces nkawd kuj tham ua dog ua dig xwb, tab sis tham mus tham los ces nkawd kuj ho sib muaj siab, ces nkawd txawm cia li ua nkauj ua nraug zoo zoo lawm. Ces nyob nyob tus hluas nraug no txawm tuaj nrog tus ntxhais no mus pw rau nram teb. Nyob rau sij hawm ntawd ces nws niam thiab nws txiv txawm tsis nrog nws mus. Ces lawv ua teb tag ces lawv los tsev ces txawm cia tus ntxhais no mus pw nram teb pub qaib pub npua. Ces tus ntxhais no mus txog puag tim kev ces mus ntsib nws tus hluas nraug, ces nws tus hluas nraug txawm hais tias, koj ib leeg xwb ces cia kuv ua koj luag mus rau nram teb es mus nrog koj nyob nram teb yom. Txawm hais li no ces tus hluas nkauj kuj hais tias, kuv ib leeg xwb ces tsis tau luag, koj pais los pais mas. Thaum no nkawd ob leeg cia li mus rau nram teb, ces nkawd txawm mus pw ua ke nyob rau nram teb lawm. Dhau qhov ntawd los ces tus hluas nraug txawm muaj muaj siab rau tus ntxhais no. Ces tej hmo niam thiab txiv tsis nyob pem tsev no los tus hluas nraug cia li tuaj nrog tus ntxhais no pw nyob rau tim vaj tim tsev li lawm thiab. Ho tej thaum los yog tej tag kis sawv ntxov, nws ho sawv tuaj mus ev dej sawv ntxov tej los tus hluas nraug yeej tuaj tos kev nrog nws ua nkauj ua nraug sib daj sib deev nyob rau tej yam kev yam ncua li lawm thiab. Ua li no los tau tsis ntev tom qab no, ces tus ntxhais no lub cev txawm cia li tsis ntas tuaj lawm ntag. Thaum tus ntxhais no lub cev tsis ntas tuaj, ces tus ntxhais thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, cas koj pheej tuaj nrog kuv nyob nyob es cas zoo nkaus ntu no kuv lub cev cia li txawv txawv lawm. Thaum no tus hluas nraug thiaj nug tias ua li cas ho txawv txawv. Ces tus ntxhais thiaj li teb rau tus hluas nraug hais tias, zoo li kuv lub cev xeeb tub lawm, tau ob lub hlis no kuv lub cev tsis ntas li lawm mas kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Yog koj yuav yuav kuv ces koj txawm tuaj yuav ntag, tsam kuv niam lawv paub ces lawv cem cem wb. Txawm hais li no ces tus hluas nraug txawm poob siab nthav thiab xav twj ywm hais tias, ua li cas kuv twb tsis tau xav tias kuv yuav yuav nws kiag li. Qhov kuv tham nws thiab ua nkauj ua nraug nrog nws no yog ua daws txoj kev nco thiab ua daws txoj kev nqhis xwb, es ua li cas nws txawm sim muaj me nyuam lawm. Ua li no ntshe kuv yuav yuav tsis tau nws. Nws xav twj ywm li no rau hauv siab, ces nws txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, yog koj lub cev ho xeeb tub lawm no los kuj yog ib qho zoo, es thiaj li ua rau wb los sib tau sai sai thiab mas. Txawm hais li no rau tus hluas nkauj ces tus me hluas nkauj no los ruam ruam thiab txawm zoo zoo siab xav hais tias ntshe yog tus hluas nraug no hais tam lub siab dawb paug, hais tam li txoj kev nyiam thiab txoj kev nkauj nraug ntawm nkawd no. Ces nws txawm zoo zoo siab txawm luag twj ywm cia thiab hais rau tus hluas nraug hais tias, koj yuav yuav kuv ces tuaj yuav sai sai, txhob cia ntev ntev nyob tsam ces plab me nyuam loj loj es txaj txaj muag rau lub teb lub chaw. Vim hais tias twb tsis muaj leej twg yuav muaj me nyuam tsob li. Tsam lawv paub tias wb muaj me nyuam tsob no ces lawv tsis zoo siab rau wb. Txawm hais li no rau tus hluas nraug ces tus hluas nraug txawm hais rau nws hais tias, Ab, koj tsis txhob txhawj, kuv npaj txawm npaum hnub twg ces kuv yeej yuav tuaj coj koj xwb. Hais li no tag ces nyias txawm mus nyias lawm. Ces ua li cas tus hluas nraug no txawm cia li tsis tuaj saib nws kiag li lawm lauj. Nyob nyob plaub tsib hnub pom tuaj ib nyuag lwm, nyob nyob kaum tawm hnub mam pom tuaj ib nyuag lwm. Ces muaj ib hnub tus hluas nraug thiaj xav tau ib lub tswv yim tsis zoo. Thaum no tus hluas nraug thiaj li mus ntxias tau ib tug tub ruam nyob rau hauv lawv lub zos no. Tus tub ruam no kuj yog ib tug tub ruam ruam tiav tes ua av xwb, tab sis nws kuj yog ib tug neeg uas txawj nyiam poj niam nyiam hluas nkauj thiab. Nws kuj yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog tsawv lawm, tab sis tsis muaj ib tug nyab yuav li. Ces nws txawm tuaj ntxias tus yawg ruam ntawd hais tias nws pom ib tug hluas nkauj mas phim phim tus yawg ruam li, kom yawg ruam mus tham seb yawg ruam puas nyiam es yuav los ua yawg ruam tus poj niam no. Thaum no yawg ruam thiaj piav piav tes rau nws tias laus ib yam yawg ruam lawm, es leej twg tus ntxhais thiaj li yuav kam yuav thiab. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv tib co ntxhais txawj txawj ntse ntse xwb, es lawv twb tsis kam tham nws. Thaum no tus yawg ntsuag no thiaj ntxias yawg ruam hais tias, Kuv muaj ib tug muam mas nws phim phim koj kawg li, nws lag ntseg ib yam li koj thiab, tej zaum nws yuav kam yuav koj. Es kuv ntxias nws tuaj mus rau tom teb es koj tuaj nrog nws tham taug kev mus rau tom teb ces no kuv mam li tuaj ntes neb sib yuav xwb los mas. Thaum no tus yawg ruam thiaj luag luag tag, yawg ruam thiaj piav piav tes rau nws hais tias, Ho, ua li koj mas xyov puas yuav khwv, tab sis yog muaj npaum li koj hais, cia rau kuv mam li tuaj saib seb puas nyiam. Yog sib nyiam lawm mam li hais niam thiab hais txiv lawv pais thov, mam li yuav coj los puag pw. Ces nkawd txawm sib tham li no tag ces nyob rau tag kis ntawd, tus hluas nraug txawm tuaj teem tus ntxhais no hais tias, Hnub no kuv yuav mus tom teb, es koj puas kam nrog kuv mus? Yog koj kam no, ib chim noj tshais tag koj tuaj tos kuv puag tim kev na, es kuv npaj tsuag tsuag kuv mam li tuaj caum koj. Txawm hais li no, ces tus hluas nkauj kuj xav tias tej zaum tus hluas nraug nws yuav tuaj tos tus hluas nkauj mus ua teb zoo li yav tag thiab no. Ces nws txawm zoo zoo siab ces txawm noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces nws txawm ev kiag lub kawm khiav khiav tuaj nyob rau puag tim ntug kev tos. Ua li cas nws nyob nyob na ho pom yawg ruam tuaj. Ces yawg ruam tuaj txog ces yawg ruam txawm piav piav tes rau nws hais tias, yawg ruam tuaj tos ib tug hluas nkauj es laj laj ntseg, es tuaj mus ua teb no yawg ruam tuaj tos thiab tuaj nrog nws nyob no. Thaum no tus ntxhais no thiaj hais rau yawg ruam hais tias, tus ntxhais tsis yog tus yawg ruam tuaj tos, kom yawg ruam kav tsij mus nyob lawm qhov tod. Nws yuav tos nws ib tug hluas nraug thiab, es kom yawg ruam txhob nyob ze ze nws, ib leeg mus nyob ib ntus xwb, txhob nyob sib sib ze. Hais li no rau yawg ruam ces yawg ruam txawm tias, es kuv twb teem rau qhov no thiab es kuv nyob qhov no. Thaum no tus ntxhais no yeej ua hav heev thiab piav tes rau nws tias kom cia li txav deb deb. Hais li no ces tus yawg ruam khawb khawb taub hau ces txawm cia li taug kev rov qab los lawm. Thaum no tus hluas nraug thiaj li tawm plaws tom ib yam kev no los mus pom dheev ces tus hluas nraug thiaj cem tias, thiaj li hais rau nws hais tias, Au, ua li cas koj txawm sim teem tau koj ib tug tuaj lawm thiab na? Es nyuam qhuav ib nyuag pliag xwb koj txawm sim nrhiav leej poob mus los? Hais li no rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj txawm hais tias, Txhob hais li koj, tsis yog kuv teem nws os. Nws muaj nws ib tug teem, nws tuaj nyob tom no tab sis kuv kom nws txhob nyob no es nws nyob puag tom no, nws txawm pais tod lawm xwb. Thaum no tus hluas nraug cia li hais rau tus hluas nkauj hais tias, Ab, kuv paub tias koj muaj hluas nraug no kuv yeej tsis tuaj cuam tshuam neb. No yog koj twb muaj nws lawm ces kav tsij hais nws tsis txhob ua li ntawd, tsam nws ruam ruam nws tu siab rau koj. Txawm hais li no ces tus hluas nraug txawm xa ob peb los dub muam ciab rau tus hluas nkauj, ces tus hluas nraug txawm khiav kiag los mus lawm. Thaum no tus hluas nkauj nyob nyob tsis qab tsis qaug txawm xav twj ywm tias, Ab, ua li cas kuv tus hmoob ho yuav hais tau tej lo lus txawv luag rau kuv ne? Es kuv twb tsis tau xav ib yam li nws xav, es ua li cas nws ho xav li ntawd rau kuv li? Ces nws nyob nyob tsis qab tsis qaug ces nws txawm rov qab los tsev lawm. Thaum no los nyob nyob tim tsev tus hmoob yeej tsis tuaj li, ces ua li cas nws lub plab me nyuam twb loj loj lawm, twb pom pom lawm. Thaum no nws niam thiaj li saib ua cas nws txawv txawv lawm. Thaum no nws niam thiaj li muab nws hu los nug ces nws txawm tsis qhia nws niam li thiab. Ces nws niam cia chim siab rau nws, nws niam thiaj ua heev rau nws hais tias, yog koj tsis qhia tias koj lub plab ko yog plab me nyuam, ces kuv yuav qhia rau koj txiv, kom koj txiv muab koj coj mus tu kav theej ntag, seb koj muaj leej twg tus me nyuam ntag. Hais li no ces tus ntxhais thiaj li xav xav thiaj mam qhia tias, niam, kuv yeej tham leej tug Hmoob kawg, kuv tham leej niag yawg ntsuag nyob puag tim ntug zos tid, es tej zaum kuv muaj nws tus me nyuam lawm ntag. Thaum no tus leej niam chim thiab npau taws heev li thiaj li xa ob peb ncuav pias rau tus ntxhais sab plhu, ua rau ob sab plhu mas liab ploog xwb, ces txawm muab tus ntxhais tib ntiag rau hauv av, ua rau tus ntxhais zaum txhos ncauj ntua rau hauv av, thiab quaj quaj hais rau nws niam tias, niam, kuv thov txim uas kuv tsis ua txiv neb ib tug me ntxhais zoo, thiab tsis ua neb ib tug me nyuam txim txiaj. Ib sij huam kuv ua yuam kev lawm, es hais rau neb, tej zaum kuv tus Hmoob yeej yuav yuav kuv xwb, tab sis nws hais rau kuv tias nws npaj tsis tau txawm peem es nws thiaj tsis tau tuaj coj kuv no. Es thov kuv txiv neb tsis txhob cem cem thiab txhob ntaus kuv. Thaum no nws niam chim chim siab heev thiab cem nws heev kawg nkaus li. Ces nkawd nyob nyob tsaus ntuj nws txiv mus yos hav zoov los thiab mus pem teb los, nws niam thiaj li ua hmo tsuag tsuag los noj tag ces ob niam txiv laus mam li mus pw. Ces tus poj niam thiaj tham qhia rau tus txiv hais tias yog tus ntxhais tsis txim txiaj zoo li ntawd lawm. Thaum no ua rau tus leej txiv mas chim siab kawg nkaus li, sawv tsees los thiaj hu kiag tus ntxhais sawv tsees hauv txaj tawm plaws los. Tus leej txiv thiaj li ua heev rau hais tias yog leej twg tus me nyuam tiag tiag. Nws thiaj mam qhia tias yog tus yawg ntsuag nyob rau tim lub zos, tim ntug zos sab tid tus me nyuam. Thaum no tus leej txiv mas cem cem nws kawg nkaus li, mas nws kuj quaj quaj thiab thov thov nws niam thiab nws txiv nkawd kawg nkaus li thiab. Thaum no txhaum tsis txhaum los twb txhaum, puas tsis puas los twb puas lawm ces lawv cem npaum twg los lawv thiaj li ua ib siab thiab ua lub siab ntuj ntev. Ces thiaj li kaj ntug ces thiaj mam li mus hu cov kwv tij tuaj sab laj, ces lawv thiaj li tso xov mus rau tus yawg ntsuag tid kom cia li tuaj tos tus ntxhais no. Thaum no tso xov mus ces tus yawg ntsuag yeej tsis kam tuaj li. Ces lawv txawm ua tawv tawv hais tias kom cia li tuaj xwb, txawm tsis yuav los tuaj hais kom tag. Thaum no tus yawg ntsuag tsis dim tes thiaj li tau tuaj. Tuaj txog ces tus yawg ntsuag yeej tsis kam lees tus ntxhais li ntag. Lawv tuaj piav tag lawv tej teeb meem ces tus yawg ntsuag yeej hais tib los tias yawg ntsuag li yawg ntsuag yeej tau ua tab sis yawg ntsuag twb pom nws muaj lwm tus thiab, es xyov puas yog yawg ntsuag tus. Ces lawv txawm sib hais sib hais tus ntxhais thiaj li qhia tag nrho tej teeb meem uas yawg ntsuag tuaj pom ntawd rau cov laus. Thaum no lawv thiaj li tawm mus sab laj ib nyuag pliag rov qab coj los sib tham dua. Ces hais mus hais los tus yawg ntsuag no pov thawj los tsis txaus thiab, thiaj li tau swb. Thaum no nws swb lawm nws thiaj li tau thov lawv hais tias, ab, kuv tuaj no tuaj hais plaub xwb ces cia kuv rov qab mus tsev hais kwv hais tij tso, mam li tuaj tos no tus nyab los yog tos nej tus ntxhais. Thaum no lawv los thiaj li zoo siab hais tias tej zaum tus Hmoob no yuav tsis dag lawv thiab, thiaj li tso nws los lawm. Thaum no nws rov qab los txog tsev, ces nws thiaj li los hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv tsis xav yuav tus ntxhais tid kiag li, vim yog ib tug ntxhais twb tsis zoo nkauj thiab, tsis tag li ntawd tseem yog ib tug ntxhais ruam, ib tug ntxhais lab ntseg lawm thiab. Dhau qhov ntawd lawm los kuv twb tsis nyiam nws pes tsawg, qhov kuv tham nws no tsuas yog tham daws txoj kev nqhis thiab tham daws txoj kev nco xwb. Es nej ua niam ua txiv, thov nej pab kuv thiab, kuv yuav mus nyob li ib ntus kom lawv txhob nrhiav tau kuv tso kuv mam rov qab los. Thaum no ces niam thiab txiv los kuj pom zoo li tus tub thiab, vim lawv kuj tsis xav tau ib tug nyab lab ntseg los nrog lawv nyob thiab. Ces thiaj li tso tus tub mus lawm, thiaj li cia ob tug me nyuam nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. Thaum no tus hluas nkauj los yog cov niam tais yawm txiv tim no lawv txawm tos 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 ob peb hnub tsis pom tus tub tuaj tos li, lawv thiaj li tso xov rov qab tuaj. Los ua li cas niam pog txiv yawg lawv tseem tso xov rov qab los hais tias lawv tus tub tsis nyob lawm, tseem tawm tuaj mus khwv nyiaj lawm, kom ua siab ntuj ntev tos, hnub twg tus tub los txog ces mam li tuaj tos tus nyab. Ces ua li no tau ob peb hlis tom qab los tsis txawj pom los li thiab. Thaum no niam tais yawm txiv lawv chim siab thiab lawv npau taws tias tej zaum yuav yog lawv dag lawm. Thaum no lawv thiaj li muab tus ntxhais no xa kiag tuaj los niam pog thiab txiv yawg lawv yeej tsis kam lees kiag li thiab. Lawv hais tias yog tus tub tsis nyob ces lawv yuav tsis paub lees tus nyab. Tos hnub twg tus tub los txog, lawv mam li rov qab tuaj tos thiab tuaj tham. Thaum no niam tais yawm txiv lawv ua hav heev rau los niam pog thiab txiv yawg los yeej ua hav heev thiab. Ces neeg nyob tsis txhij hais tsis tau dab tsi, sib cav sib ceg tag los rov qab los tsev lawm xwb. Ces nyob nyob tus tub no nws twb mus tshwm rau nram ib lub zos pov thawj uas nyob tsis deb rau ntawm lub zos Hmoob no. Ces tus tub no nws txawm mus ntaus phooj ywg nrog cov pov thawj nraud, ces nws thiaj li mus so tau rau hauv ib tug phooj ywg pov thawj. Ces nws thiaj li mus nug nug tias puas muaj leej twg txawj khawv koob nws xav kawm. Thaum no lawv thiaj qhia hais tias nyob rau hauv lawv lub zos hauv mas muaj ib tug yawg pov thawj los laus mas txawj txawj khawv koob li. Hais txog khawv koob ua rau hluas nkauj nyiam los txawj, hais txog khawv koob ua rau tib neeg tuag los txawj. Thaum no nws thiaj li hais tias yog li nej tus yawg ntawd tiav nyiaj puas kim thiab? Thaum no lawv thiaj hais rau tus yawg ntsuag ntawd hais tias peb tus yawg ntawd mas nws ntiav nyiaj yeej kim tsawv thiab na. Thaum no tus yawg ntsuag no thiaj xav tau lub tswv yim tsis zoo, nws thiaj li ncaj qha mus nrog tus yawg pov thawj laus ntawd tham, thiab mus nrog tus yawg pov thawj laus ntawd nyob nyob tau ob peb hnub. Ces nws txawm hais rau tus yawg pov thawj laus tias nws muaj ib tug hluas nkauj mas nws nyiam nyiam kawg nkaus li, tab sis tus hluas nkauj ntawd tsis nyiam nws li, ces txawm mus yuav txiv lawm. Mas nws xav ua kom tus hluas nkauj ntawd vwm thiab nws npab, thiab kom nws tuag mus rau hauv lub ntiaj teb no mus kom nws tsis txhob pom, es kom lawv txhob tau thiab tsis khib khib nws no. Ces nws txawm piav piav tag tej no rau tus yawg pov thawj. Ces tus yawg pov thawj ntawd los yus nyob yus ib sab ces yus tsis paub, yus nyob yus ib lub zos yus tsis pom. Ces txawm mloog li nws hais thiab txawm ntseeg li tus yawg ntsuag no hais. Ces nws thiaj li hais tias, Ub, me tub, yog koj mob siab npaum ntawd, kuv li kuv yeej khwv tej no noj tej no haus xwb. Yog koj tuaj yeem tso tau ob choj, kuv tuaj yeem pab kom tau koj ntag. Thaum no tus yawg pov thawj hais tag li no ces tus yawg ntsuag thiaj li teb yawg pov thawj hais tias, Ub, txiv yawg, kuv tsis muaj nyiaj thiab kuv tuaj no kuv tab tom nqa tau tib choj xwb. Es yog koj kam pab kuv no ces kuv muaj ib choj rau koj xwb, es thov koj pab kuv los pob. Ces tus yawg pov thawj txawm xav xav, Me tub, koj los kuj yog ib tug tub zoo thiab, pab los kuj sis pab. Ces ua li cas tus ntxhais no nyob nyob ces thaum ntawd twb ze ze lub caij yuav los nyob lawm thiab, tshuav tsis pes tsawg hli lawm xwb. Ces ua li cas nyob nyob ces nws txawm tham lus ntau ntau tas zog rau nws niam. Nyob hauv tsev ces nws txawm hais txog nws tej hluas nraug, los yog piav txog nws tus hluas nraug uas qhov nkawd mus pw rau ub rau no ua li ub li no rau nws niam. Ces npau npau nws niam taws thiab nws niam chim chim ces nws niam txawm xa tib tawg ncuav rau nws hais tias, Niag maum dev txaus ntxub, niag ntsej muag txob txiaj, liam tag npaum koj es tseem los tham qhia kuv tus laus thiab. Koj tsij khiav mus thaum twg es zoo siab koj mam los na. Hais li no ces tus ntxhais txawm tawm twb ywm lawm. Ces ib niag plab me nyuam pom pom thiab ces txawm mus nyob pem tej ntug kev, ces txawm npaim ub npaim no muab tej tsam los nyob rau hauv zos ces nws mus txog rau tej yim tej no cov niam hlob niam ntxawm los yog tej phooj tej ywg mas nws txawm hais li no, Ab, koj li me nyuam coob coob ces koj yug kuv plab no thiab los as? Kuv tsis xav yug li no, muab rau koj, koj yug koj thiaj tau zov. Hais li no rau lawv, mus txog tej tug tsis muaj los mus hais rau lawv tias, Koj li koj tsis muaj, daws kuv plab no rau koj, koj yug koj zov, kuv li kuv tsis yug kuv tsis zov, thiab kuv yeej tsis nyiam me nyuam li. Hais li no rau lawv ces nws ua li no tau ob peb hnub ces ua li cas nws txawm cia li pib npab pib vwm cia li tsis noj mov tuaj lauj. Ces ua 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 ces ob yug thaum no cov laus lawm txawj txawj mas lawv ua neeb saib, ces ua saib li cas los tsis pom, saib li cas tsis pom ces thiaj li mam mus thov tau ib tug niam saub nyob rau hauv lawv zos hauv. Tus niam pog saub ntawd ces twb los laus lawm, twb tsis tshua pom kev zoo lawm ces mam mus thov tias, Ab, koj yog saub txwj saub laus, peb tus ntxhais no cas nyob nyob es twb muaj ib plab me nyuam li no thiab, nyob nyob tsam no cia li ua no lawm es thov koj pab saib seb yog raug tus swm zeej dab tsi. Thaum no tus niam pog saub los laus ntawd thiaj mam li pab ntsuas ib niag xyab xwb saib tag ces tus niam pog saub los thiaj hais rau nws tias, Ub, nej tus ntxhais no mas tsis yog raug dab tsi na, tej zaum muaj neeg tso dab tom lawm ntag. Nej tus neeg no mas yuav tsum yog muaj neeg tso dab tom xwb xwb li ntag na, mas nej yuav tsum tau mus nrhiav cov txiv txawj txawj dab los yog txawj txawj khawv koob mas thiaj li yuav pab tau. Thaum no ces niam tais thiab yawm txiv nyuaj nyuaj siab ces thiaj li ncaj qha rov qab los mus sab laj tag nrho ces cov kwv tij thiaj tias, Ub, yeej tsis muaj ib tug es yuav txawj txawj heev li lawm na, peb cov hluas nim no ces tej niag khawv koob ko ces yeej kawm kawm thiab los yeej kawm tsis tshua tag lawm thiab khaws los yeej khaws tsis tshua tag lawm, tshuav yawg Koob tib leeg nkaus lawm xwb. Tab sis yawg Koob los laus heev lawm es yog yawg Koob puas kam ua lawm. Thaum no ces lawv thiaj li, no tus ntxhais no niam thiab txiv thiaj li nqa kiag tau ib choj nyiaj mus thov kiag tus yawg Koob hais tias, Ub, thov koj pab kuv lauj, zaum no kuv tus ntxhais raug teeb meem lawm, mas thov koj ua txiv yawg koj pab kuv tiag tiag li na. Koj pab tau kuv ces kuv muaj ib choj nyiaj rau koj, es thov koj pab kom tau kuv tus ntxhais thiab pab kom tau kuv rooj plaub no. Thaum no tus txiv yawg Koob no xav xav thiab thiaj li tuaj saib tus ntxhais tag, saib saib tus ntxhais kuj hlub tus ntxhais thiab, yog ib tug ntxhais tsis tshua zoo nkauj los tseem yog ib tug ntxhais lag ntseg thiab ces nws kuj hlub hlub ces nws thiaj li ua ib siab pab. Thaum no tus yawg Koob no thiaj li tuaj tshuab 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 ib zaj khawv koob khi kiag txoj hlua rau tus ntxhais no mas thaum nws vwm mas txaus ntshai kawg nkaus li. Lawv cov txiv neej muaj muaj zog li xya yim leej tuaj zov nws mas tib co siab tawv tawv xwb, kawg nws xam maj ua tau tej tug txaus txaus ntshai los yog. Thaum nws vwm vwm ntawd mas cov dab tuaj mas quaj tej lub niag suab txawv txawv txaus txaus ntshai tib lub suab txias txias mas ua rau lawv tsis tau luag li lauj, ua rau lawv mas tej tug mas yeej tsis tau luag tuaj zov li lawm ntag. Ces nyob rau hmo ntawd ces tab tom tshuav li muaj tsib rau tus txiv neej yaj khov kho nyob zov xwb. Thaum tus ntxhais no npab thiab vwm tuaj mas lawv peb tug txiv neej yog muaj muaj zog mas yeej tuav tsis tau nws li ntag. Nws yeej peem qhi ho dhia paj pawg ntsug rau ub rau no mas lawv yeej txhom tsis tau nws li ntag. Ces lawv txawm muaj ib txoj niag hlua muab nws khi cia lawm xwb. Ces tus txiv yawg no tuaj pom hlub hlub ces no nws thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob tshuab kiag rau ib txoj hlua coj mus khi nkaus rau tus ntxhais. Ces nyob rau hmo ntawd tus ntxhais no txawm pw ib hmos ntsiag to lawm. Ces tag kis tus txiv yawg thiaj li hais rau lawv tias, Tej zaum nej tus ntxhais no yuav noj lus thiab, es hmo no kuv yuav los txhawv zaj khawv koob thim na, mas nej yuav tsum tau tuaj zov, yuav tsum nrhiav cov txiv neej yawg kom siab tawv tawv ho khov kho tuaj nres ntag, mas thiaj li yuav ua tau. Thaum no ces lawv thiaj li txhib kiag tau peb tug kwv tij uas yog cov loj loj muaj muaj zog ntag, yog peb tug siab tawv tawv tas zog, mas yog hav zoov hav tsuag mas yog cov tawv tawv yeej tsis ntshai dab tsi li ntag, thiaj li tuaj zov kiag ntawm ob lub qhov rooj. Ces tus txiv yawg no thiaj li hais rau niam thiab txiv tias, Nej mus nrhiav kom tau ib lub tsu coj los rau kuv, yuav tsum siv lub tsu uas nej muab cub cub mov es qub qub los yog ntsuj ntsuj khawb tas zog na, es kuv yuav tuaj txheev zaj khawv koob no mas yuav tsum siv li ntawd. Thaum no niam thiab txiv thiaj li mus npaj tsuag tsuag tej no tau tag nrho. Ces nyob rau hmo ntawd tus txiv yawg no thiaj li tuaj ua zaj khawv koob txheev. Thaum no tus txiv yawg thiaj li ke txheev khawv koob ke muab rab niag txiab coj los chais lub niag tsu ntawd. Chais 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 ces ub chais ib hmos yuav luag kaj ntug qaib qua lawm ces txawm hnov kiag ib lub suab nees khiav puj pauj puj pauj tuaj lawm ntag. Thaum no tus txiv yawg thiaj hais rau lawv tias, Nej zov kom zoo li zoo tau na, txawm yog Maj yog Suav yog Hmoob los nej yuav tsum zov kom tau thiab thaiv kom tau na, tsis txhob pub los dhau rau hauv no ntag. Thaum twg yog nws zoo siab thov zoo siab lees lawm, mas nej mam li muab hlua los ntes los khi zoo mas mam coj los. Thaum no ces lawv thiaj li mloog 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 ua cas lub suab nees ntawd txawm nrov puj pauj puj pauj tuaj tshwm plaws ntawm rooj vag lawm ntag. Ces txawm ncaj qha los yog ib tug txiv yawg Pub Thawj twb laus tsawv hnub nyoog thaj tsam 60 tawm xyoo lawm ntag. Txawm los hais tias, Ub, cov kwv tij, no kuv tuaj txog qhov no tshaib tshaib kuv plab thiab nqhis dej kawg nkaus li, xav los thov nej tsev so me ntsis thiab thov me ntsis dej haus no, nej puas kam? Ces ob tug nyob rau hauv tsev ho ib tug nyob rau nraum zoov txawm hais rau tus yawg Pub Thawj ntawd tias, Ub, nyob rau hmo no peb tseem caiv lawm, es ntshe peb yuav txais tsis tau neeg sab nraud no, koj yuav tau rov qab pais nyob rau lwm qhov los yog pais thov lwm lub tsev na, tej zaum peb yuav txais tsis tau koj. Ces tus yawg Pub Thawj txawm thov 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 hais li cas los lawv tsis kam, hais li cas los lawv tsis kam lauj. Ces tuaj tib tug tawm hws lug ho kua ncauj kua ntswg mas sib luj lawm, ho nws lub taub hau ces daum tag tshuav tib caj ntawm xwb qwb. Ces thov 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 ces nws txawm tias, Ub, thov nej lauj, thov kiag tus yawg hauv tsev lauj, thov tus yawg Koob lauj, kuv nyoo lawm na, kuv lees tuaj thim khawv koob, es thov koj tso kuv txoj sia thiab lauj. Txawm hais li no ces No tus yawg koob hauv thiaj li hais rau lawv tias, Nej kav tsij npaj kom khov kho ntag na, mam li tso los. Ces ob tug hauv no thiaj rub hlo txoj hlua los muab nws zoj kiag khov khov ces muab nws thawb ntiag los rau hauv tsev ces tus yawg koob zaum kiag ntawm ntug cub hos, tib lub qhov cub mas tsa thuav tuav rawv lub niag tsu mas chais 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 lub niag tsu twb yuav tag. Ho tus yawg Pub Thawj ces cov plaub hau ces do dus tawv taub hau liab ploog hos, no ci hob lawg hos cuag li muab txhiab los tawv. Tus yawg Pub Thawj mam li thov tias, Ub, thov nej lauj, tso kuv lauj. Thaum no tus yawg koob thiaj tias, Puas yog koj? Koj yog tus ua rau peb tus neeg puas yog? Ces nws thiaj tias, Yog kawg, yog kuv. Ces tus yawg koob thiaj hais rau nws tias, Cas nej thiab peb twb yog kwv yog tij nyob tsis sib deb tsis sib ze, twb nyob sib hlub, txawm tsis koom zej koom zos los peb twb koom teb koom chaw, cas koj ho yuav ua li no es peb ho muaj chawj muaj chim dab tsi rau koj es koj thiaj ua npaum no rau peb? Thaum no tus yawg Pub Thawj thiaj teb rau tus yawg Hmoob laus ntawd tias, Ub, kuv thiab nej mas tsis muaj chawj muaj chim na, tab sis qhov kuv ua no vim yog muaj neeg ntiav kuv lawm, kuv thiaj li tau ua tuaj xwb mas thov nej tso kuv. Ces tus yawg koob no thiaj hais rau nws tias, Peb tso koj los yeej tau kawg, tab sis koj yuav tsum tso peb tus neeg tso, yog tsis li ntawd ces koj yeej yuav tsis dim, yog peb tus neeg ua li cas ces koj yuav tsum lawv qab xwb thiaj tag. Thaum no ces hais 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 ces tus yawg Pub Thawj thiaj li hais tias, Kuv thim los tau kawg. Ces thiaj li thim tsuag tsuag tag nrho nws zaj khawv koob ces tus ntxhais ntawd txawm ntaug nphaws lauj, ntaug nphaws ces txawm tsaug zog looj hlias lawm ntag. Thaum no ces tus yawg koob thiaj hais rau nws tias, Koj zaj khawv koob tseem tsis tau tag, peb tus neeg tseem tsis tau feeb meej, mas koj yuav tsum tau rho kom tag li qhov koj ua. Ces tus yawg Pub Thawj thiaj li hais rau lawv tias, Ub, mas kuv tuaj ntawm no kuv tsuas yog thim tau zaj lus xwb, tseem tshuav tus moj zeej nyob rau tom lub tsev. Kuv ua tus moj zeej rau tom kuv lub tsev lawm, ces yuav tau mus thim nyob rau tod mas nej tus neeg thiaj li yuav xeev tiag thiab nws thiaj li yuav ciaj. Thaum no lawv thiaj li tso kiag ob tug neeg nrog tus yawg Pub Thawj no los mus. Ces thiaj li los mus rho tsuag tsuag, tus yawg Pub Thawj thiaj los txog ntua ces thiaj li ncaj qha los muab kiag tus moj zeej rhuav tsuag tsuag rhuav tsuag tsuag, ces txawm npais tsuag tsuag npais tsuag tsuag ib co niag lus rau, ces txawm rho loo rab koob lawm. Thaum no tus ntxhais tom no thiaj li feeb hlo meej, thiaj mam li hnov tshaib plab, mam li hnov nco niam nco txiv, nqhis dej tuaj mam li taij dej haus. Thaum no lawv thiaj li tso tus Pub Thawj ces thiaj rov qab los. Ces tus tub los yog tus yawg ntsuag ntawd ces nws twb khiav rau hav zoov lawm, nws twb tsis nyob rau hauv Pub Thawj lub zos lawm thiab. Ces ub, zaum no tus yawg Pub Thawj ntawd tsis ua khawv koob tuaj, ces tus yawg Hmoob tom no thiaj li tso lub tsu tseg, ces thiaj li tso xov mus rau tus yawg Pub Thawj tias, Peb yog neeg ncaj neeg ncees, txawm yog nyiaj txiag txij taub hau, yog tias txov txoj sia lawm, thov kom txhob ua. Yog tias ua lawm, nco qab ntsoov tias yus txawj los yeej muaj tus txawj tshaj yus. Yog yus rho ib tug neeg txoj sia lawm ces yuav tsum yog muab yus txoj pauv xwb. Yog koj txawj zaj khawv koob no mas koj yuav tsum tau thim, thiab txhob ua ib zaug ntxiv. Yog koj tseem ua thiab kuv yuav tsis txuag koj kiag. Kuv cov tub kawm tseem tshuav coob leej ntau tus, kuv laus lawm los kuv cov tub tseem tshuav ntau leej ntau tus txawj zaj ntawm no, thiab tseem txawj tej zaj ntau tshaj koj cov thiab. Txawm hais li no rau tus Pub Thawj ces thaum no tus yawg Pub Thawj thiaj li hais rau lawv tias, Ub, tej zaum kuv yuav tsis ua lawm. Kuv laus lawm thiab, kev khwv noj khwv haus ces tso rau tej me tub me nyuam lawm xwb. Tej no ces twb yog nws tuaj hais hais es kuv xav tias ntshe yog zoo li nws hais no, tab sis qhov tseeb tiag tsis zoo li nws hais. Kuv lees txim txhaum, kuv yuav tsis tuaj thab nej cov Hmoob lawm. Txawm hais li no tag ces tus Pub Thawj no thiaj li tsum thiaj li los tsev lawm. Thaum no niam thiab txiv tsis zoo siab thiaj li ncaj qha mus rau tim tus yawg ntsuag niam thiab txiv, thiaj li mus ntes kiag tus yawg ntsuag no tus leej txiv los yog txiv yawg coj kiag tuaj rau tim no tus ntxhais no lawv lawm, thiab tso xov kiag rau niam pog hais tias kom cia li nrhiav kom tau tus tub sai li sai tau. Yog tias lawv nrhiav tsis tau tus tub ces yuav tsum yog tus txiv yawg los nres. Tub ua tau, tub nres tsis tau ces txiv yuav tsum los theej txhoj. Thaum no tus leej txiv thiaj li hais rau tus poj niam kom cia li tso xov rau tus tub kom cia li los, los hais kom tag nws tej plaub tso, muaj dab tsi nws yuav mus nws mam li mus. Thaum no tus niam pog thiaj li mam li tso xov mus rau tus tub tias kom cia li rov qab los, teeb meem loj heev lawm. Thaum no tus tub thiaj li rov qab los txog ntua, lawv thiaj li mus ntes tau nkaus tus tub, mas lawv muab ntaus sab kawg nkaus li thiab. Thaum no lawv thiaj li tsis pub tus ntxhais no mus yuav tus tub no lawm. lawv thiaj li muab tus tub no nplua coj los kho tus ntxhais no, thiab coj los kho tus me nyuam tib si, kho neej kho tsav. Tus ntxhais no mas quaj thiab tu siab kawg nkaus rau tus tub no los yog tus hluas nraug no uas tuaj dag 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 nws es tseem tsis yuav nws thiab tseem ua li ntawd rau nws, mas nws tu siab thiab quaj kawg nkaus. Thaum no lawv kho nws tag ces nws thiaj li hais rau tus tub no hais tias, koj yog ib tug txiv neej, koj ua tau koj lees tsis tau. Kuv thov kom koj lub neej tiam no koj txhob yug tau ib tug me nyuam ntxiv lawm, koj tej tub tej ki kom txhob loj hlob li ntag, mas kom koj ua neej txom nyem ntsuav. Koj lub neej tom ntej no mas koj lag ntseg dib muag zoo ib yam li kuv ntag. Nws txawm hais hais li no rau tus Hmoob tag ces nws txawm quaj quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Thaum no lawv thiaj li muab tus tub no nplua los kho tag ces txawm muab tus tub no laij tawm nyob rau hauv lawv lub zos no mus lawm. Thaum no laij tus tub no tawm mus lawm ces tus ntxhais no nws mam li ho los yug nws tus me nyuam. Ces nws tus me nyuam no kuj yog ib tug me nyuam tub loj pham zoo nraug ntxiag tib tug dawb dawb cob txoob ntxiag. Ces nkawd ob niam tub no niam tais yawm txiv thiaj li mus ua ib lub tsev rau nkawd ob niam tub nkawd nyob nkawd lawm. Ces zaj dab neeg ntawm no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus uas nej tseem soj qab nrog kuv mloog zaj no thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Kuv thov ua kuv ib tsoom phooj ywg tsaug ntau ntau los yog ib tsoom mloog uas nej tseem soj qab mloog kuv ua ntu zus los thiab. Kuv tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li no peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.